Tallinn kaalub kuni kolme uue trammiliini loomist. Järve, Pelguranna ja Liivala ja trammitee on need, mille üle praegu linnavalitsuses arutelud käivad. Tallinn on tellinud trammiteede tänavavõrgu uuringut siiski viiele võimalikule trassile. Juurde on vaadatud veel Narva maante ja Kalaranna. Kõige tõsisem debatt käib kolme võimaliku suuna üle, ehk järvepikendus, Pelguranna tramm ning Liivala ja Kristiine suund. Kas meil on jõudu ja rahalist võimekust minna edasi kõigi kolmega või meil tuleb teha valikuid, see selgub eelarve kõneluste raames. Kõigil on oma plussid, miinused, kaalutlused ja ideaalis võiks linn rajada tõepoolest mitu erinevat suunda. Vabamus kõneldigi täna trammidest ja uutest võimalikest trammiteedest. Trammi eelised busside ja trollide ees on energiasäästlikkus. Paraku on trammiliinid paiksed ja seega tuleb nende linnaruumi paigutamisel olla pigem konservatiivne. Tramm on üldiselt üks nendest ühistransportiviisidest, mis on keskkonnasõbralik, kiire, suure veovõimega ja just sellistel enam kasutatavatel lõikudel tegelikult annab kõige kiirema sellise positiivse efekti siis selleks, et inimesed oma isiklikust sõiduautost osaliselt vähemasti loobuksid ja kasutaksid rohkem ühistransporti. Ehitamisel on nüüd vana sadama projekt, täna siin arutatakse uutest projektidest, ega tramm võibki olla see, et on pidevas arengus. Lähinädalatel antakse Tallinnale ametlikult üle uuringu tulemused. Neid tutvustati ka tänasel seminaril. Kõik need viis lõiku, millest me räägime, mahuvad väga ilusti linnaruumiliselt ära. Nendesse asukohtadesse, nendes pikkustes saab rajada trammiteed. Me peame algus peale selgeks teha, kes hakkab kasutama, mis tasuvus on. See tähendab, et kui palju tallinlasi võtavad uue trammiliini omaks. Kuna need otsused puudutavad pikaajalisi investeeringuid, tuleb seda teha ka avalikkusega arutades, leidsid seminaril osalejad. Haridus- ja teadusministeerium valmistub saatma kooskõlastusringile uut kehalise kasvatuse ainekava. 2023. aasta sügisest peab näiteks põhikooliõpilane omandama liikumisoskused nii ujumises, ronimises, joostes, kõndides kui ka hüpates. Mis ikkagi paneks noore liikuma, siis see peaks olema see hetke heaolu, mis meid kõiki mõjutab. Me ei saa talle öelda, et kui sa ei liigu, siis sa vanast pärast ei jõua neljarealisest teest ühe fooritsükliga üle või et sa ei jõua juukseid kammida ja patsi panna või sa ei jõua püksejalga tõmmada, et see nagu ei kõneta noori. Aga teda kõnetab just see, et liikudes on ka võimalik ennast hästi tunda. Need mängud, mida mängitakse, siis ekraani peal nad liiguvad nagu erakordselt palju. Aga kuna see on palju kättesaadavam ja teda premeeritakse sellega, et kui teed ebaõnnestus on, siis ta saab ennast uuesti proovile panna ja siis ta on edukas ja siis selle kaudu ta on sõprade hulgas palju edukam kui see, et ta käib kaugust hüppamas või mingit muud sporti tegemas. Tallinnas on iga õppeaasta seotud konkreetse teemaga. Alanud õppeaasta on pühendatud keskkonnale, loodusele. Aastal 2023 on Tallinn ka Euroopa roheline pealinn. Läinud õppeaasta oli aga seotud just liikumisega. Tallinna Haridusameti liikuvusaasta lõpetamise pidulikul tseremoonial tänati kehalise kasvatuse õpetajaid koolides ja liikumisõpetajaid lasteaedades. Ma arvan, et meie koolid, meie lasteaed on juba hästi ette valmistatud selleks, et siis me räägime rohkem mitte konkreetsetest sporditulemustest kehalise kasvatuse tunnis, vaid liikuvuses üleüldse, et meie lapsed hakkavadki rohkem liikuma kas väljas või siis nagu kooli sees, aga siis põhirõhk ei ole just nimelt normatiividel või igasugustel mõidikutel, vaid just konkreetselt siis protsessil ehk kõige tähtsam on see, et lapsed liiguksid. Lapsed on tegelikult nutikad, kui nad saavad aru, et sellest sõltub tema elukvaliteet, tänu sellele ta võibolla elab siis ma ei tea 10-15 aastat murevabalt, et me peame kõike neid asju rakendama, aga teistpidi me peame ka andma neile need oskused. Biojäätmete tekkekohal liigiti kogumine tuleb kõikjal Eestis korraldada hiljemalt 2023. aasta lõpuks. Tallinn plaanib seda teha juba kevadel. Liigiti kogumise edendamiseks annab linn üksikelamute, paarismajade, ridaelamuboksside ja kahekorteriga majade elanikele kasutusse soodustingimustel kodukompostreid ja kogumismahuteid. Tallinlaste huvi on olnud väga suur.
Ma arvan, et kuna seda teavitust on nendeni jõudnud selle aasta jooksul päris palju ja nad teavad, et järgmisel aastal kevadel see kohustuslikuks muutub, et siis sellepärast see praeguse toetus oli ka väga, ütleme, populaarne. Nagu oligi arvata, siis kõige rohkem läks sinna, kus on meil Tallinnas kõige rohkem eramaju. Ehk siis peaaegu iga teine komposter läks meil Nõmme linnaosse ja väga suur huvi oli ka siis Pirita linnaosas, et ülejäänud on niisugused väiksema nõudlusega. Kokku jagas linn 700 kodukompostrit. Nendest veidi üle 300 läks Nõmmele ja ligi 200 Pirita linnaossa. Kogumismahuteid läheb jagamisele kahte erinevat suurust. 1140 liitrist ja 4080 liitrist. Biojäätmete liigiti kogumine on linna poolt elanikele lihtsaks tehtud. Kogumismahuti olemasolul on võimalik tellida äravedu, kodukompostri puhul aga puistata väetis näiteks põõsa alla. Kas teie kogute biojäätmed liigiti? Eluaeg olen kogunud. Üks maailm peab hoidma seda väikest maailma. Et ise ka puhtam oleks ja lastel vähem allergiaid ja see kõik on seotud. Jaa. Elate eramajas, korteris? Eramajas sellepärast kogungi. Kodus kogume nii, kuidas parasjagu biojäätmeid kätte jääb. Kas me nüüd päriselt sellest kasu saame, et me prügi püüdlikult ära sorteerime, aga no, selle poole püüdne võimselt peab. Biojäätmeid tegelikult on vaja eraldi koguda ja liigiti koguda. Ei ole küsimus ainult selles, et keegi on selle kohustuse peale pannud, vaid tegemist on ressursiga. Ühest küljest vähendab see seda hulka, mida me peame lihtsalt kuhugi kuhjama. Ja teisest küljest on see ressurss, millest saab toota komposti, millest saab toota biogaasi. Mida paremini ja korralikumalt on liigiti kogutud, selles suunas me liigume, seda paremini suudame me midagi teha nende jäätmetega, mis me inimestelt kokku korjame. Taotlusi kogumismahuti soetamiseks saab esitada e-teeninduse portaalis taotlen.tallinn.ee seni kuni neid jätkub. Kompostrite vastu oli huvi nii suur, et need on juba otsakorral. Esimeste kompostrite väljajagamine algab järgmisel nädalal. Sel õppeaastal keskendutakse Tallinna koolides ja lasteaedades varasemast rohkem keskkonnahoiule. Laste ja noorte jaoks tähendab see üle linnalisi konkurse, aga ka kooli ajal rohkem igasuguseid tegevusi looduses, alates retkedest Aegnasaarele ning lõpetades taime kasvatusega koolimaja katusel. Üks senine hea eeskuju on Tallinna Saksa gümnaasium, mis on saksa keele õppe juurutamise kõrval aastaid sisendanud erinevate kõrvaltegevuste abil õpilastesse loodusest lugupidamist. Meie arvates noored on sellest juba tegelikult väga teadlikud ja võib-olla oleks vaja hoopis teadvustada seda rohkem vanematele inimestele, sest noored oskavad ise leida neid teemasid ja see läheb neile rohkem korda. Seda me oleme tähele pannud ka nii õppetöös kui ka siis nendes sellistes praktilistes töödes, mida õpilased ise saavad valida. Näiteks korraldas hiljuti kooliabiturent Stella kaasõpilastele teemanädala, kus tüdruk rääkis tekstiili ja rõivatööstuse mõjudest keskkonnale. Ma valisingi sellepärast, kuna see on suhteliselt suur probleem meil hetkel, kuna tekstiilitööstus on tegelikult suuruselt teine saastaja meie planeedil, millest eespool on ainult naftatööstus. Ja siis kuna ma ise huvitusin ka rohkem moest, siis ma tahtsingi midagi põimida, et mis oleks nii selline aktuaalne teema, mis on hetkel meil siin planeedil ja siis samas, mis mulle ka ise meeldib. Tallinn kannab 2023. aastal Euroopa rohelise pealinna tiitlit ning sõna saavad sekka öelda ka meie noored. 15-19-aastased õppurid, pange kirja enda mõtted keskkonnahoiust. Parima kõne autor või autorid saavad esitada selle Euroopa rohelise pealinna avaüritusel ja järgmisel sügisel uue rohelise pealinna väljakuulutamisel. Nooremad kui 15-aastased lapsed saavad osaleda rohelise pealinna maskoti joonistusvõistlusel. Kõige paremini joonistatud maskott tehakse päriselt ka valmis ja see hakkab linnas keskkonnasõnumit kandma. Rohkem infot konkursside kohta leiab aadressil tallinn.ee roheline pealinn konkursid. Jõuludeni on jäänud 94 päeva. See tähendab, et praegu on viimane aeg alustada Raekoja platsi jõulukuuse otsinguid. Mitte aga igasugune kuusk ei sobi linna esindusväljakul ilutsema. Kriteeriumid on konkreetsed ja ootused kõrged. Me ootame kuuse, mis oleks vähemalt 15 meetrit pikk, oleks kahar, ühtlaselt tihe, asuks 150 kilometri kauguselt Tallinnast, oleks liigipääsetavas kohas, et me saaksime selle liigipääseta,
pääseda ja kindlasti tuleb jälgida, et elektriliinid ei segaks nagu kuus on peale laadimist. Kuna see on selline üsna logistiliselt keeruline ja tugevalt omapärane protsess, siis ongi väga oluline jälgida just neid kriteeriumid. Jõulukuuse otsinguid tuleb alustada nii varakult selleks, et pakutavate kuuskedega koha peal tutvuda ning hinnata nii nende sobivust pealinna esindusjõulupuuks, kui ka suurte masinatega puu kasvukohale ligipääsemise ja ohutu langetamise võimalusi. Tallinna kesklinna valitsus ootab jõulukuuse pakkumisi, fotod kuusest, andmeid asukoha, kõrguse, hinnasoovi ja omaniku kontaktidega kuni 31. oktoobrini. Kui keegi on märganud kusagil väga uhket kuuske ja oskab täpse aadressi anda, siis võib pakkuda ka seda.